Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan sedikit mereview mesin pot pemotong rumput merek ProQuip. Serinya itu Pro 435. Jadi mesin pemotong rumput ini itu 4 tak ya, atau 4 stroke. Teman-teman perlu ketahui bahwa mesin rumput itu ada yang 2 tak, ada yang 4 tak. Kalau yang 4 tak itu pakainya bensin murni, kemudian olinya itu dipisah gitu ya. Nah, kalau yang 2 tak itu bahan bakarnya itu bensin itu dicampur dengan oli samping, atau istilahnya di tempatku itu namanya bensin campur. Biasanya perbandingannya itu 25:1. Kalau artinya itu 25 bagian bensin dicampur dengan 1 bagian oli samping. Jadi dicampur ya di satu tempat di tangki gitu. Kemudian spesifikasinya ya, di mesin ini udah tercantum ya, ini ya, engine model IX35, kemudian silinder diameter 39 mm, kemudian engine displacementnya itu 35,8 cc. Jadi semakin besar cc-nya biasanya itu tenaganya semakin kuat, dan bahan bakarnya juga semakin boros, dan juga sebaliknya. Kemudian idling speed itu 3000 sampai 3400 round per minute. Kemudian full tank capacity itu 650 mili. Jadi tidak nyampe 1 liter teman-teman kalau mesin pemotong rumput merek ProQuip seri Pro 435. Kemudian net weight itu 7,6 kg, 7 kilo 6 on, seperti itu. Kemudian kita lanjut di bagian sini. Ini ada switch on off ya, itu di sini, dan di dalam sini itu ya ada cantolan untuk gas ya, yang nanti disambungkan ke tuas yang ada di pipa ya. Ini karburatornya itu di sini, seperti itu. Ini ada selang, kemudian di sini itu ada pompa, ada pompa. Nah, kemudian lanjut ke bagian bawah. Di sini ada tangki bahan bakar ya, ini untuk ngisi bensin. Saya copot ya. Nah, ternyata ada cantolannya juga supaya tidak jatuh ya ketika mengisi bahan bakar ya. Ini di sini ada tanda seperti pom bensin gitu ya teman-teman ya, lihat itu. Ini untuk mengisi bahan bakar. Nah, berbeda dengan sepeda motor ya teman-teman, atau mungkin mesin potong rumput yang 2 tak. Kalau di mesin pemotong rumput yang 4 tak itu, yang merek ini ProQuip itu yang 4 tak, posisi bahan bakar itu ada di bawah, kemudian karburator itu ada di atas sini. Jadi untuk menaikkan itu harus dipompa dulu.
pompanya itu letaknya tuh di sini, bening ya teman-teman, di pompa tuh. Kemudian ini ada jok ya, ini tuh. Oke, lanjut. Kemudian ada recoil starter. Jadi untuk menghidupkan mesin ini teman-teman itu ditarik seperti itu ya. Teman-teman sering melihat pada mungkin diesel ada yang diengkol gitu kan. Kalau ini ditarik seperti itu. Kemudian di sini letak wadah oli mesin itu ya. Jadi kayak sepeda motor ya teman-teman. Tak buka ya. Ya, ini ada ukurannya juga untuk mengetahui apakah oli itu volumenya berkurang atau tidak ya. Persis seperti yang ada di sepeda motor tuh. Ini mesin baru, belum saya pakai ya, sudah ada olinya teman-teman ya, tapi cuma sedikit. Olinya itu tuh pakai yang buat motor 4 tak ya, atau ada lambannya itu 4T biasanya. Kalau 2 tak itu 2T biasanya. Itu untuk campuran bensin. Dan ini tuh tangki bensin. Ya, jadi dari sini tuh, lihat ya. Kemudian lanjut ke sana, ke sini. Ya. Ini volumenya 650 mili, jadi nggak nyampe 1 liter. Oke, kemudian lanjut lagi, kita lihat dudukan asnya ya teman-teman. Jadi itu segi 4 ya teman-teman. Terus ini ada kunci, jadi nanti as fleksibel itu dimasukkan ke sini. Ini posisi buka, terus nanti kalau udah pas itu nanti ditutup agar mengunci ya teman-teman, nggak lepas seperti itu ya. Ini segi 4 atau kotak gitu ya. Kemudian lanjut lagi ke dudukan mesin ya. Ini terbuat dari besi, ukuran kurang lebih sekitar 1/4 in tuh. Kemudian di sini ada yang unik ya teman-teman. Jadi ada per, jumlahnya itu 3, 1, terus di sini 1, kemudian di sini 1. Jadi mesin ini tuh bisa goyang-goyang ya. Tuh ya. Ada pernya di sini ya. Jadi bagus ini ya. Kemudian ini ada tali ya. Ada tali untuk tali selempang, fungsinya itu gendong. Jadi karena ini kan jenisnya, tipenya itu mesin gendong. Jadi ada mesin yang kadang didorong itu kan. Nah, kalau ini tipenya itu yang digendong. Tali ini itu seperti ini bentuknya teman-teman ya. Terus ada tulisannya ProQuip USA. Kemudian bisa dicopot teman-teman ya, bagian atas ini bisa dicopot ini. Nah itu kan, kita masukkan lagi. Sulit ya.
Ya, udah masuk lagi ya teman-teman ya. Kemudian di sini juga ada ini ya, untuk mengatur memperpanjang atau memperpendek ya, jadi bisa disesuaikan dengan lebar atau tinggi badan teman-teman semua. Kemudian yang bagian bawah sini ini juga bisa dicopot ya teman-teman, modelnya seperti ini. Kemudian di sini juga ada gitu ya. Nah, kemudian di sini ada semacam busa, ini yang nanti yang nempel ke punggung teman-teman gitu ya. Ya, kemudian di sini ada tanda ya, panas ya, artinya nanti kalau mesin hidup lama itu panas gitu ya, tidak atau jangan dipegang itu. Kemudian di sini ada tanda bahan bakar ya, ini berbahaya, nanti bisa terbakar seperti itu. Kemudian mesin ini juga bisa berputar-putar seperti ini ya, jadi memudahkan pekerjaan ya. Mungkin itu teman-teman ya, sedikit review kasar tentang mesin pemotong rumput merek ProQuip, serinya itu Pro 435. Oh iya, kekuatan mesin ini itu atau engine powernya itu 1 kW atau 1,36 horsepower. Mungkin itu, terima kasih sudah menyimak teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.